Bai elabora ariba Sedeco ta bai lansa nan website. Esaki ta promoviendo e derecho di consumidor. Bon dia Minister Wever, bon bini. Adelante cu tur e informacionnan pa e pueblo di Aruba awe. Bon dia Sandra, bon dia na tur e miembronan di prensa, na tur ciudadano cu ta siguiendo nos awe. Bon dia, feliz siman. Danki pa atende e conferencia di prensa aki. Awe mainta nos ta bai lansa e website nobo di Sedeco. Ya, parti di nos maneho ta pa tin un ekonomia inklusivo. Un ekonomia inklusivo ta nifiká ku no ta solamente e konsumidor, pero bo tin e konsumidor i e komersiante. I den e kaso aki nos ta kere ku tur hende mester tin partisipashon den nos ekonomia, tur hende tin e derecho pa bai dilanti, haya parti di nos ekonomia. I esei ta nifiká tambe ku e konsumidor mester sa kiko su derechonan ta. E mester ta bon informá Pa ora ku e kumpra un produkto òf e haya un servisio, e sa kiko su derechonan ta, pa e por reklamá su derechonan, pa e por ta krítiko. I nos ta kere ta importante pa duna e konsumidor den e ròl aki e toolnan nesesario. Ora nos ta bisa ku e persona ta sentral, e siudadano ora ku e ta konsumidor e ta sentral i nos komo gobièrnu mester yud'é ku esei. Nos sa ku hopi persona, ya, nos tur ku ta konsumidor vários biaha nos no sa kiko nos derechonan ta. I bo ta kumpra un produkto òf bo ta haña un servisio i bo no sa kon pa aktua si algu no ta konforme bo expectationsnan. P'e motibu ei nos a disidí di duna un website kompletamente nobo, traha un website nobo pa asina tur konsumidor por haya mihó informashon, nan wòrdu informá debidamente di nan derechonan. E website aki ta un website ku nos a prepará huntu ku e Dienst Consumenten en Huurbescherming, Sedeco. I awe mi a trese huntu ku mi tambe e chef consumentenzaken, señor Tromp, ku ta bai splika un tiki mas aki un ratu di e website. E meta ta pa tur suidadano sa kiko su derechonan ta, ke por bai un kaminda sentral, e por revisá, e por wak kiko lei ta bisa, e ta haya tiponan, e ta haya ehèmpelnan, e ta haya e ta haya dokumento ku e por usa si tin un òf otro konflikto i e sa kon pa aktua si e ta kere ku su derechonan komo konsumidor a wòrdu violá. Pasobra e konsumidornan ta e motor di nos ekonomia i ta hopi importante pa nan tin akseso na informashon. Komo gobièrnu e ta nos responsabilidat pa perkurá pa tin informashon debido i awe ku e wèpsait ta e promé paso pa hasi esaki. Esaki ta parti di diferente trabounan ku nos ta hasiendo pa fortifiká e posishon di e konsumidor, di kada suidadano komo konsumidor i nos a disidí awe di lansa e wèpsait i informando pueblo tambe ku esaki ta algu ku ta den proseso. Nos lo kuminsá dentro di poko ku e marketing campaign kaminda kontinuamente. Nos lo bai informá e konsumidor basá riba videonan kiko ta su derechonan, kon e tin ku aktua i kon e por protehá su mes. Nos ta kere ku una bes ku e konsumidor tin akseso i sa kiko su derechonan ta, e por enforce su derechonan tambe. Dus e momento ku bo ta sinti ku un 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 produkto òf un un komersiante no trata bo den manera korekto, bo tin kaminda pa kana. Nos a entregá kaba petishon ta trahando riba komo parti di e vishon pa tin un dado momento un small claims court ku ta un kaminda ku e konsumidor por entregá su keho i por haya ayudo tambe. So awor aki pa bo kuminsá un kaso, ya, ta un kaminda largu, e ta kosta bo hopi plaka, e ta tarda i tin nesesidat pa tin un kaminda ku konsumidor na un forma mas efisiente por entregá un keho i por haya si mester un veredikto pa duna nan derecho den e kaso ku nan no ta di akuerdo ku e servisio òf produkto. Nos ta trahando riba esei. Meskos trahando riba varios otro punto pa e derecho di e konsumidor, pero awe nos ta lansa e website i mi kier a invitá señor Jurich Tromp ku ta chef konsumentenzaken na Sedeco pa bin duna un presentashon kòrtiku di e website pa nos suidadanonan. Danki Sandra. Danki Minister Geoffrey Wever pa e informashonnan i nos ta bai pasa palabra pa señor Tromp di Sedeco pa asina aki por hasi e presentashon di e website nobo. Bon dia señor Tromp, bon bini, adelante ku e presentashon aki. Bon dia Sandra, bon dia un i tur. Si, mi nan mi presenta mi mes, mi nomber ta Jurich Tromp, ta chef consumentenzaken na Sedeco, prome e nomber tabata anteriormente Dienst Huur en Consumentenzaken. Den kuadro di reorganisacion pa pone mas enfasis i enfoca un poko mas riba e consumidor, riba e consumidor. Nos a hunto ku minister nos a sinta i esaki ta e prome paso eigenlijk pa nos launch un website. Kaminda nos por trese hopi informashon pa e pa e pueblo. Si bishitando e website. Pa di promé bo por entregá un keho riba website. Dus esaki ta fasilitá e akseso pa ku e konsumidó. Tambe si tin kasonan di pa huurcommissie ku mester wòrdu entregá, esaki tambe por entregá. Na banda di entregá keho bo lo haya wak diferente servisionan ku e dienst ta brinda. Bo por puntra pa konseho hurídiko, tambe bo por pidi pa inspekshon si ta trata di kaso di hür òf preis. Ademas di esei bo ta haya diferente dokumentonan ku e konsumidó por usa na su mesun dispuesto pa asina ora e entregá un keho. Mi kier tambe invitá tur hende pa pasa bishitá e website, bishitá e website anto si tin mas pregunta semper bo por entrega un keho un pregunta via email, tambe nos tin un liña di whatsapp only pa anto esaki ta eigenlijk e prome paso pa asina ki nos por brinda mas mas informashon y tambe miho un miho miho protekshon pa e konsumidó y asina e por sa su leynan. Danki. Danki señor Tromp pa cu e presentacion aki di e lanzamiento di e website di Sedeco y nos ta bay n'e momentonan aki pa preguntanan di nos miembronan di prensa den sala. Laga nos inicia mesora. Bon dia señor Hubert Thiel di Diario cu e prome preguntanan pa Minister Geoffrey Wever. Ok. Minister, bon dia. Bon dia. Atrobe nos ta tende programanan nobo ta sali riba kaya aki, pero hecho ta ku tin un inventario hasi ku na Aruba nos tin 60.000 zestigplusser. Anto zestigplussernan ki ta esunnan ku ta esunnan ku ta konfrontando mas problema pa loke ta ora di di yega na un supermerkado hasi un gasto pasobra ku nan no ta ègt riba computer, nan no ta ègt den website. Tin un otro kisas otro plan pa kisas zestigplussernan ki? Hopi bon pregunta, danki. Awor aki nos a sali, en berdad ku e prome salida ta e website na hulandes, e di dos paso ta pa e bai kompletamente na papiamentu. I tambe, manera mi a menshoná den e presentashon, idea ta ku esaki ta bai wòrdu kombiná ku un marketing campaign. Nos ta komprendé ku e informashon ta tin ora ta kompliká, bo bai riba e website bo ta wak no tur kos ta pone hopi fásil pa komprendé pasobra ya bo ta bo ta tratando ei di lei. Dus e idea ta ku lo bai sali ku un marketing campaign ku videonan ku ta bai sali ban pone tur siman kaminda nos ta bai zoom in riba kada elemento di ya di di e derecho di konsumidor i ègt purba di konsientisá i eduká tur suidadano na Aruba. No ta solamente e zestig plussers nan pero mi ta kere tin otro grupo tambe ku kisas por ehèmpel e materia aki ta kompliká pa nan. E idea ta pa nos por trese na un forma hopi mas ya accessible, hopi mas un forma mas toegankelijk ku nan por komprendé mas mihó. Dus sigur sigur esei ta den den e planning. Nos ta hasiendo hopi kos pa e konsumidor pero ta poko poko nos ta bai saka nan. Esaki ta e promé paso. Ya dos siman pasá nos tabatin e promé seminario na Universidat di Aruba kaminda ku korte a partisipá, visepresidente di korte tabata Rector di universidad, comerciantenan, gremionan, mi mes a participa, Sedeco a participa, caminda nos a interact cu otro pa nos palabrá kico nos mester haci pa mehora e posicion di e consumidor. Y locual bo por a wak den e den e panel einanan ta cu tur hende ta riba e mesun liña, tanto corte como academia, como gobierno, como e gremionan. Tur hende ta pensa ku e protekshon di konsumidor mester ta ei, ke ta importante i e mester yega na tur suidadano. Esaki ta algu pa e suidadano, pa e persona ku ta kumpra algu i ora bo tin ku bin ku strategianan pa bo por yega na tur nivel. I e grupo di Zestig Plussers sigur ta un grupo ku nos ta bai traha pa yega serka nan mas serka. Pero no ta nan so, mester e ban pone e trato ya ahustá pa e informashon yega mas fásil. Tin mas gruponan i nos tin esei kompletamente identifiká kaba. Sin embargo, e konsumidor hopi bes bo por tende e krítika ta ku kisas si awe nan a bai un supermerkado sin kier diskriminá ningun hende pero bastante supermerkado chines ni dus ku bo ta haya un produkto na un preis bijvoorbeeld seis kuarenta nunka bo ta haya e sero patras 6,41, 6,42 algo por el estilo. Bo ta bin mañan, el a bira seis i 46, 6:40, nan ta keda hunga ku e number patras ei, anto bo no tin ègt un kontrol riba dje. Hopi di nan ketu bai no ta dunando e resibo. I si bo ripará bon e kaha, hopi bes nan no ta punch pa hende tin un control bisa oh bo sa esey ta loke e chinesnan ki ta ganando of e supermercado ta ganando. Ta bay tin un control mas estricto pa loke ta prijs pa e Mester, ciudadano? si, mester un rato ban pone haci un separacion, tin e parti trobe e parti di canasta basico cu Si, ta e correcto. productonan cu gobierno ta controla y tin e productonan cu ta e parti di mercado liber. Awor ta solamente esunnan cu gobierno ta regula Ku ta lista ku ta sali tur luna, e produktonan ei nos ta kontrolá nan diariamente. Dus diariamente tin kontrol ta tuma lugá den tur supermerkado, minimarket na Aruba. Tin un inventario kompleto di e resultado i mi por mi ta bolbe bis'é awe di e resultado ei, di e miles di kontrolnan ku ta wòrdu hasí, masha poko infrakshon tin lokual ku ta trata e kanasta básiko. Ègt minimal. Por ta un 2% asina ei, kasi nada ta tin na infrakshon den komparashon ku e totalidat, e miles di kontrolnan ku ta wòrdu hasi diariamente dor di Departamento di Asuntonan Ekonómiko. Nos tin esaki hopi bon gemonitòrt, nos ta wak kontinuamente e resultadonan, algun Sikiera luna pasá mientras tanto mi a kompartí esaki tambe ku parlamentarionan ku hasi pregunta over di esaki i e informashon ei ta kompletamente públiko i transparente. Dus esei segun mi ta kanando laga nos bisa hopi bon i komersiantenan tur ta ta tene nan mes na dje ora e infrakshonnan tuma lugá nan ta kambia di biaha. I algun luna pasá nos a amplia e lei pa duna den e kaso aki e minister di Asuntonan Ekonómiko ku anteriormente no tabata tin e poder ei, e poder legal pa por imponé but tambe na esnan ku no ta kumpli ku esaki. Dus esaki ta algu ku e beleid, e butobeleid ta den proseso pa asina ei pone un poko mas preshon, pero mester bisa si ku ku e supermerkadonan basá riba E data ku nos tin ta kumpli ya kasi kasi kompleto, kasi volledig ku lokual ta e rekisitonan. Esei ta e parti di e parti di kanasta básiko, e parti di produktonan ku ta básikamente ya den liber na e komersiante pa determiná. Eseinan nos no tin influensia riba dje, lokual ku si nos ta kontrolá Kontinuamente ta, por ehèmpel, si tin prijsnan poní, bo mester pone bo prijs den shelf, nos ta kontrolá esei, Departamento di Asuntonan Ekonómiko tin esei tambe den su tarea, tambe pa wak si produktonan, resientemente tabatin un, nan a konstatá ku nan ta bende sakonan di aros ku no ta ofisial. Tur e tipo di kontrolnan ei ta tumando lugá i ta un miembro di prensa tambe a señalá esaki algun siman pasá na mi i nos a bai bolbe double check i tur esei, e kontrol ei ta tumando lugá. Ya, en berdad e percepcion efo ta cu tin, na, manera ta bisa abuso di prijs ta tuma lugar, pero locual ta e cuadro legal cu nos por controla, nos ta haciendo esey, bo pone, esey ta algo cu ta canando, bo pone control ta continuo y e resultadonan no ta alarmante. Tin kisas algun infraccion aki aya, pero mayoria di biaha e e comerciantenan ta cumpli. Esey ta un realidad cu nos por back up cu cifra. Ok. No, pasobra normalmente e asunto di aros ei, el a bira, ya, bo por huzga tur, pero si tin algun supermercado cu ta, ya, den e direccion di grappenmaker. Ja. Dus awor aki a para bira cu tin hopi producto cu bo ta haya gewoon den un saki plastic, no tin nomber, no tin peso, no tin nada riba dje, Correcto. entonces esey ta esun cu nan ta abusa di dje. Si. Eseynan lo worde kita official? Eseinan tin, tin, tin control ta tumando riba dje, si. Pero lo worde kita official? Nan mester cumpli cu bo pone e reglanan y nan ta haya ora nan, ya, nan, nan informacion of nan, nan notificacion di parti Departamento di Asuntonan Economico cu esei no ta permiti. Ok, masha danki minister. Danki Minister Wever pa tur e contestanan. Laga nos pasa pa nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor John Watts di Noticia Impacto cu e siguiente preguntanan pa Minister Geoffrey Wever acerca di e topico cu a keda presenta awe mainta. Bon dia señor Watts, adelante. Bon dia Minister. Bon dia señor Watson, con bai? Minister, anteriormente ya nos a tende tocante e topico aki. Pero mi tin un pregunta den korto pa minister, kon minister ta bai hasi pa loke ta trese dilante ta wordo kumpli pa tin un kontrol di preis den tur e supermerkado? Kon mi ta por ripiti e pregunta? Si, kua ta e vehíkulo ke minister ta bai usa pa pa loke minister trese dilante ta bai wordo ehekutá? Ke por. Cu tur supermercado ta un linea, mas o menos. No, bon, tin, pa cuminsa, tin nos sistema legal, por ehempel, locual ta e canasta basico, e productonan ta wordo publica, dus ta wordo publica kico e prijsnan ta, y e comerciantenan sa di e sistema y nan ta tene nan mes na dje, y nan sa tambe cu tur dia e inspectornan di Departamento Asuntonan Economico ta sali pa controla si comerciantenan ta cumpli cu e prijs. Pasobra e productonan cu ta den e canasta basico ta e prijs maximo ta wordo estableci door di gobierno y bo no mag di bende na un prijs mas halto. Si nan haci esey e ta un violacion y nan ta na altura di esey y manera mi a menciona awor den e pregunta anterior e ta e control ey ta tuma lugar tur dia. Nos tin tur dato di tur supermercado cu ta bende producto, nan infraccionnan, cuanto bia nan a comete un infraccion y ora bo analisa e data bo ta ripara cu casi semper nan ta cumpliendo. Tin infraccion ta tuma lugar, pero tin ora ta infraccion di un par di cent, tin ora ta error, ta mustra nan riba dje y nan ta controla, pero no ta asina cu nos ban pone basa riba e data cu tin cu bo ta cu ta mustra cu tin comerciantenan ban pone pa malo ta ban pone ta abusando di e sistema. Segun esey no ta e caso, esey no ta e conclusion cu nos tin na e momento aki. Pero asina mes a amplia e sistema legal door di un cambio di ley pa duna e Minister di Asuntonan Economico e derecho pa impone boet pa esnan cu no ta cumpli. Dus por den caso cu tin esnan cu ta scoge pa no cumpli cu locual cu ley ta stipula, awor aki nos por bay impone boet tambe y no ta di bia bo ta pone un boet, pero bo ta manda un carta, bo ta splica nan y despues bo ta yega na e situacion di impone boet. Pero no cu e ta un, manera mi a menciona, un problema basa riba e data. Minister, pero awor aki ya nos ta bibando den un situacion donde e poder di compra ta asina caro, anto kico ta haci diferencia di bin cu un website sabiendo cu nos tin un poder di compra, manera mi a menciona, basta caro, dicon no bin cu un algo pa rebaha e prijs? Esey ta algo cu kisas esaki ta algo cu minister ta sinti cu ta e vehiculo pa alivia e situacion di e pueblo, sabiendo cu ya nos tin un prijs halto? No, mi ta kere ta dos cos, dos cos toch completamente diferente. E nivel di prijs ta uno, si hay ta un topico diferente cu bo mester tin un approach diferente p'e, locual e website aki ta haci ta educa e consumidor riba su derechonan. Awor esaki no ta solamente un hende cu ta cumpra un pan di supermercado, pero un persona cu ta cumpra un television, un persona cu ta cumpra un auto, un persona cu ta por ta cumpra un camisa, e ta cumpra algo cu ta daña, e ta bay bek, e ta bisa e producto ta daña, e ta bisa ya, bo no ta haya bo placa bek. E tipo di cosnan ey. Dus pa educa e consumidor pa e ta critico, pa e sa cu ora cu algo no bay manera cu a wordo pretende, e tin un caminda pa cana pa reclama su derechonan. Y e idea di esaki ta pa bo tin un consumidor critico, un consumidor cu sa kico su derechonan ta, pa e tambe por bisa e comerciante, pa e por enforce su mesun derechonan. Tur pais rond di mundo tine, nos leynan tine caba. Esei ta bon pa menshoná ku nos sistema legal tine kaba, nos kódigo sivil konosé tur e e klausulanan aki kaba, e provishonnan aki ku ta duna nos komo konsumidor e derecho pa reklamá òf pa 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 kobra nos plaka bèk òf pa haña un otro produkto bèk si den kaso ku e produkto ta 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 a kibra òf no ta no ta kumpli. Pero nos no sa di esaki. Hopi di nos di nos komersiantenan no sa i nos konsumidornan no sa. Anto e meta di esaki ta pa e consumidor ta uno critico y sa kico su derechonan ta y e di dos paso lo ta e ora pa e por tambe cuminsa accion pa un cu ta keda cada biaha keda viola e derecho di e consumidor e tin un manera pa actua contra dje tambe. Anto esey ta e ta e ta tarea di gobierno pa haci esey pa hopi aña esaki no a haya su atencion debido y awor aki nos ta kere cu e ta parti di di ya di e responsabilidad di e minister di economia pa e consumidor, dus cada ciudadano den su rol como consumidor tambe ta proteha. Esey ta un parti di, ban pone e cartera di economia, bo tin e responsabilidad pa e companianan, pa yuda nan elimina red tape etcetera, pa nan por haci mas negoshi, pero di otro banda tambe bo tin e e ciudadano como consumidor pa proteha y dun'é tur su tur e toolsnan cu e mester. Esey ta parti di un un economia moderno, un economia inclusivo caminda tur hende tin participacion, tur hende tin derecho. Mi ta bay sali un tiki kisa di e topico, como gobierno bosonan ta haciendo algo pa combati e inflacion cu nos ta bibando na Aruba? Nos ta, ya, nos ta manera sa, nos ta importá kasi tur nos produktonan i e inflashon ta algu ku nos ta importando. Dus produktonan rònt di mundu ta subi i bo ta bai wak asta ku nos inflashon ta mas abou ku inflashonnan for di paisnan unda nos ta importá. Pasobra no ta tur kos tin impakto direkto riba nos inflashon lokal. E ta práktikamente imposibel pa por hasi algu den momentonan aki pa ku inflashon mirando tambe e budgetary constraints ku bo tin. Si bo kier mehorá e poder di kompra bo tin ku aloká fondo pa esei. I manera sa e fondonan di pais Aruba den momento aki ta hopi limitá. Dus ban pone ora ku bo ta importá produktonan petrolera nan ta impaktá bo bo inflashon. Sea inflashon, nos ta wak un spike di inflashon dor di, por ehèmpel, importashon di di produktonan petrolera. E e e guera na Ukraina tin un impakto riba nos inflashon. Esei ta kosnan ku no ta den man di di ningun gobièrnu i bo bo ta bo tin esei ta e resultado di importá. P'e motibu ei, por ehèmpel, nos ta papia semper di renewable energy. Nos ta bisa mester hasi e shift di HFO pa bai riba wind ku solar, kosnan ku nos tin bou nos kontrol, kosnan ku nos tin na abundansia, en bes di keda dependé di HFO. Si nos un dado momento logra haya un posishon kaminda ku nos no ta dependiente mas di esei, ora ku nos ta papia di food security, Tin hopi empeño ku gobièrnu ta hasiendo pa bin ku mas desaroyo riba tereno di agrikultura, pa limitá bo importashon, limitá bo dependensia di desaroyonan internashonal. Esakinan ta kosnan ku gobièrnu ta trahando riba dje, pero nan ta nan ta proyektonan ku ta tuma su tempu. Por ehèmpel, nos ta trahando riba un agrifund pa duna préstamo na nos agrikultornan, entre 5000 ku 200.000 florin, algu ku Ningun banco no ta ofreciendo contra un interes di 2% di interes. Iniciativonan di gobierno pa stimula un sector nobo, stimula desaroyo economico, diversificacion di economia y tambe percura cu nos ta bira menos dependiente di desaroyonan internacional. Minister a trece dilanti cu e pagina ta bay sali prome na Holandes, despues ta bin na Papiamento. Manera cu nos ta biba den un isla multicultural, nos ta papiando di ki plazo mas o menos ta bay extende den otro diferente idiomas? Nos nos ta trahando riba esey caba, pero tin ora bo tin cu cuminsa y manera señor Tromp a menciona idea ta tambe pa cuminsa ricibi feedback con pa mehora e website, pero ya e traduccion ta den proceso caba pa e por haya su otro idiomanan tambe, pasobra esey ta biniendo bek riba e mesun prinsipio di un ekonomia inklusivo kaminda bo no ekskluí ningun hende ku ta parti di bo ekonomia, di bo sosiedat. Danki Minister. Danki. Danki Minister Wever pa tur e kontestanan. Si nos tin un membro mas di prensa den sala, adelante 24 ora dot com ku e siguiente preguntanan pa Minister Wever. Minister Wever, kedando riba e tema aki di lokual ta e mi kolega Watts a menshoná un ratu pasá, un di e pesonan grandi ku tin pa lokual ta e konsumidor komo tambe komersio, ta e lokual ta e preis di energia, e preis di kombustibel, pero tambe lokual ta e preis di koriente. 6 luna pasá, mas ku 6 luna pasá a primintí ku lo mira un redukshon òf ku lo a programá un redukshon pa e luna ku a pasa, pero te ainda nada no a tuma lugar. ATIA ta hopi preokupá ku e desaroyo aki. Komo minister di Komersio, kon bo ta mira e desaroyo aki? Ami tambe ta hopi preokupá riba e desaroyo aki. I mi por kompartí ku abo dje awor ku tin un diskushon grandi andando ku e kompanianan estatal pasobra e permiso ku a wòrdu duná pa oumentá e preis di awa koriente, espesialmente esun di koriente, tabata pa 6 luna i el a vense 1 di febrüari. Asina ta nos posishon ta ku e faktura di febrüari ta den violashon di e konsesievoorwaarden. I tin diskushonnan andando na e momento aki ku ku Elmar. I gobièrnu ta ban pone ta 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 bezig ku esei i ta en espera di un propuesta di di parti di Elmar, pero na e momento aki nos ta kere ku pa por a reahustá e tarifa per 1 febrüari mester a entregá un petishon motivá na gobièrnu, nos no a haya esei na tempu. Dus den mi konsepto no ta kumpliendo ku lokual ku a palabrá i ku ta awor aki e bala ta bèk den skochi di e kompanianan estatal pa e siman aki bin klaridat riba esei, pa bin un breakdown kompleto di kiko e preis lo mester ta per 1 febrüari, pasobra esei ta e permiso ku a wòrdu duná na yüli pa 6 luna, 1 ougùstùs te ku 1 di febrüari. I mi ta haya hopi fastioso ku situashon ta asina, pero nos ta trahando duro riba esei i tin un, ya, un diferensia di di pensamentu einan entre gobièrnu ku den e kaso aki Elmar. Dus no ta algo ku nos no ta bezig kuné, nos no a sali kuné ainda afó, pero nos ta trahando riba dje i e siman aki mester bin klaridat i nos ta konsiderá tur opshon. Danki minister. I riba e tema tambe di BBO aan de grens. Tambe nos por a skucha gremio komersial ta preokupá. Nan ta haña praktikamente un deja vu atrobe. Bia pasá no tabata tin sufisiente informashon awor duna. Nos ta pasando luna di mart. Ya mester introdusí e lei aki nobo den luna di yüni i no ta mirando ainda informashon ni ki dia ni ki tempu lo trata e lei aki na parlamento. Komo minister di Komersio tambe kon bo ta mira e desaroyo? No, no, mi ta kere, mi semper a bisa esaki, input di sektor privat ta sumamente importante, ta nan ta esun ku na final di dia ta hasi aangifte BBO, ta nan ta sa kon negoshi ta drei, dus nan input ta bai wòrdu tuma den konsiderashon i mi por bisa di awo ku ainda nos e konsepto ta den su afronding, dus no ta asina ku e e lei ta kanando kaba, awor aki e lei ta a keda kla òf ta kedando kla i e ora e lo haya su momento tambe pa sektor privá duna su input. Mi ta kere e e ta sumamente importante pa sektor privá haya su espasio pa duna input riba e lei aki pasobra na final di dia e lo bai afektá kon sektor privá ta ta fakturá nan BBO, kon nan ta hasi negoshi I nos mester evitá ku esaki ta bai di un forma ku ta kousa mas, ya, ban pone mas inflashon innesesario i i inseguridat. Nos a wak esei den diferente sondeonan ku e parti e inseguridat, ora ku tin inseguridat den sektor komersial e ta e ta stroba invershon. Komersiantenan no ta invertí pasobra nan no sa kon algu ta bai work out, kiko ta bai ta e konsekuensianan. Dus ta importante pa e gremionan haya nan partisipashon di esaki. Mi sa ku tin kontakto estrecho òf nan pone petishonnan poni i esakinan seguramente lo bai wòrdu honrá. Nos ta na tempu ainda si, pasobra no falta muchu. Ta dos luna praktikamente tin ku e gremionan tin e chèns pa bai bin bèk. Mi ta kere ku tin sufisiente tempu. Tin sufisiente tempu. Minister, riba e tema di energetico of di energia un biaha mas, e hecho cu no a hedge e prijs, awor cu nos mira den retrospectiva, bo ta mira como un error? Mi ta kere e ta e ta algo hopi tecnico, na momento cu bo pone e decision ey a worde tuma, ya no ta tur ora bo pone bo bo premira kico ta bay sosode. I mi no ta un eksperto riba e tereno ei, dus mi no por bisa ku si e e desishon pa no hedge tabata un eror òf no. Mi no por bisa esei. Mi sa si ku awor aki bou di e sirkunstansianan aktual ta ya kaba ora ku a a realisá kiko ta sosediendo espesialmente na na Rusia ku Ukraina ku tabata segun mi muchu lat kaba pa pa hedge. Momento ei kaba no tabata ya bo por hasié pero e kosto ta hopi haltu. Ku hopi mas pasenshi komersio i konsumidor tin ku karga ora ei pa mira. Mester bisa e siman aki, pero. No, pa mi e siman aki ta eigenlijk nos a pone un deadline caba di siman pasa. Dus awe tin conversacionnan andando, expertonan ta sinta na mesa y nos tin nos strategia pensa caba. Danki. Danki. Danki Minister Wever pa tur e contestanan. Yegando poco poco na e parti final, nos ta pasa palabra pa Minister Wever asina aki por invita e pueblo di Aruba tambe pa bishita e website nobo aki di Sedeco. Sí, danki Sandra, danki na tur miembronan di prensa, pueblo ku sigui nos, masha danki pa atenshon. E website ta www.sedeco.aw. Dus un invitashon na pueblo pa tira un bista riba dje i duna nos boso boso input. Masha danki pa atenshon. Danki Minister Wever y asina aki tambe nos yega na e parti final di nos prome parti di e conferencia di prensa di Gobierno. Nos ta gradici Minister Wever, tambe Señor Tromp den sala, nos miembronan di prensa. Nos ta bay clausura e prome parti aki y nos ta bay prepara pa nos siguiente parti hunto cu Minister Endy Croes.